Yes. Bwakire. Bwakire. Ande ngayibo nole igulete. Yani nanjara onta ketekora igu yari tangani kwa. It has been a long time. Ntaraba angiyorete na bete sote mwali ya dengi tarehe 22 mwezi wa 11 na arenge lesson. Kai lesson kale sana kwa. Kale November last year. Yes, last year. But 25 no tuara to celebrate yaro Christmas. So nabonta kete waka ngambia mwana sama tukayonsi nande nyasa tuancheire. To yone studio na aeta na onjo kanirega ni jaga kwa nyamanto ninkole. Kona aba nyingi. Asante. Kolende kwa yarutire. Aya mochira bantu babo nyunyu nyamira. Kwanza bonyunyu bante binga gatembeteli ko bwata. Igatoche tumanya nkikero muchando. Igotomya ko. Bantu babo nyunyu miruka maharia. Igo waikire ujumbe. I was there bagante binga teliko bwata obuya. So atura enkagire tengira michibire tatu igaragire na wikaro bono tubigire. So na babante byanga na mangana rai. Okay. Asante, karibu sana Pastor Otieno Geoffrey. Na bantasa na ko te barawa te bawa tengera botambe. Abantu banya chenge new life. Anya chenge district mate no narenge crusade yo moyo. No na ko reti. Mwaitaka roko murandi ali bye abantu banya chenge ba mulenda bye. Kabisa. All right, asante sana. Tiango tu mulisia Otieno. Mbuya mwana Geoffrey, nchenga gete kana otora hapo naye. No to lioka. Unatuarigania mwaka igobono Geoffrey karibu. Thank you. Mbuya mwana asenge njiyo goika agaiga. And as usual otogere nyasenga mbuya mwana. Lakini tutara saba ekene Peter saba so irese. Gusi nduche biri atobiro. Mana yako tutasiri gatotebe ngamye mwana. By the way Geoffrey, that's what I'm saying. Na ande yayigira na bono ke ukwana gerese nduju ukwana na rejo. It is Thanksgiving. Nabantu bago ko ni sikuru chaka tabia matemo. Yes. Igegeriso nero yo wakere. Eriso nero yo wakere nyasaye ngambu ya mono ekiagera buna. Yonga wetani chirizo michonzi chiraze lesson. Erizo nero to bwate physical. Yikiro montaje. Utoro chekiro montaje roche. Very current. Very current. Yari ngi gornarero. Etara era bakalero. Because and what is funny, most of the schools una just sub county. Yes. Ejina jokora kana chikolete buya bakananda bangi bakwamba ukolengere linga kanga no tuireta abana tutigento by national school. But nevertheless the schools have done well and we have every reason yokumurene nyasenga ya mono. Yes. Now and this doesn't apply as bali banya walete A GP plus everybody has a reason yokumute nyasenga buya mono ekegera ekina kianya adire ko ba koraki da komo. And he has good plans for each and everyone. Igonda tekore minga no nyamba bali banya walete grade change. Mo baisa go feel that thing amuisa ini na community. God has a purpose for you. After all, why te bonsi na bokonyaranga bali bakoro chigali mbai go chigotoka. Mechanic. Bali bago chigo chenjirio ko goromba gotoka. So we have every reason of thanking our God. And to is cover all doctors na bokonyaranga bono some areas njo bara God So just as Paul starts the lesson as whatever reasons for thanksgiving and prayer, so we have also a reason yokumirenya sangambu ya mono. You coincide ne lesson ya bona iga buna ekunyara kabage go toro kinga ntobugate kira esababu yokumwireneria nyasaye ngambu ya mono amona na masabo. The reason ya monelinga elda. Yes. Tua kwane via tua ngenda no mogoko monene edeto kusaba to ngenda selesen ngwacha gete gutatika kwe but prayer as no overdose. Let's pray. Yes. That we talk bia mono kiagera gwa turaire through the week, this being the second Sabbath of the year tuakwere ngambia mono kare to kuchikoigere lesson turai na ndo tutangane moikomo chanwa tuigore tuigwekera gwanja kwao nakusa wetu gwetera sire so Kristo motorito. Amen. Amen. Iga moko como veromo. Bakatenyura ngantu asa pasta na. Which is very normal. Yes. And that one that has every reason yokumereni asai bia mono. Yes. To so many that key text. Agera kuruga go to build that lesson kuruga go togendre aba Filipi isa eyamo kifungo kia kia gatano na rimo. We'll connect this first kuruga kutoka introduction as we move on.
yasome Muligiriri oito mwanchuando sesole ekatugo sangamo gitabu nikia lirubelia Paula mutumwa saba Filipi yemo ekifungo bitano na kemo maligago tebanga ninde nobo maenenga ere oyo chagete meremo emia semio ya inoime naye kerani go ikalitikuliria lia Kristo Yesu ninde nobo maenenga ere oyo chagete emireme emia nanyare kobaga kuyikerania because twachaka with thanksgiving ninde nobo maenenga nyasawo yokoira maxi aya maya akoyete for this year na ande ngo goikerania are in your future wethera series ya Yesu Kristo na roro muchaki na ande na roro omokori in this context a lesson ya erete actually go twarigereretie ngana ki Paul akonyaga kobaga koba persecuted lakini tajete go defeat go temnya sa ngambia mbia mono he kept on the faith nga carry in change ni ga konyaraga waga komotogio mone omonene regardless of the circumstances chiria kalete arenge tokanyoranga na bokonyoranga abange mbabwate menyorore menge nyarite kabage ko basiba lakini bado tunaendelea kumshukuru nani Mungu tokarigire tukanyoranga maruwe Paulo anyarite kabaga kulika amange igochia saba ya Filipi amona bakorosai ni gari kunyara kabaga ko yarika kari meje ya chera na handa kajara kabaga ko lega asigia sana tukanyora to koraba sibu abange abanya to kababa ko minjoria oyo mo bakaro Nesmas Pastor Geoffrey ago chutama bono Paulo karakulikera Filemoni biru chera lakini baada ko ewe moyo ko musabira mabira ako musabira mabira otebanga oyo bono go present to you is no longer a slave lakini ni gari a brother in Christ. That is the grace. Inya sago nyara kaba gagoto. Again, to care como giles in area last week. Yes, yerete ga what you learn. Now you are persecuted, but not forsaken. You are persecuted, not forsaken. Bono, ngana bo achandire. Paula sibire every time. Lakini ndo yo kare metenga nyasa tara motika. Yes. A point yara kongokia. Ekera abantu bande baligireti ko cyane ko porungo sibirwe Paulo garo cyo mureni bunenkoraga iria turi sure erpero chime chando yugo sibwa inumuro chime chando yugo sibwa lakini the Roman soldier uyo murendete oraga this is a soul to be saved yani kama tengo sibwa kairu erinda to yankore yani in other words pastor ekere nyasago kubeka somewhere he has a reason for you and he has a purpose for you yani inga iko lazima ndo kira go to motoria iko go koronero na go yani ingiritu arigiritu mugas turiyo ngajitu yes agasibuye jera kumba alisa jide jera karambilia abantu agatoria abantu mali ya yani naona mokungu akonyomwa obwe dini onyomwa sabarebe oronya nyasaye ga motomachi konyu ya iko ga mube ko with an opportunity yo gotoria engage achi ko betaya lakini bona ebeba batumeka that opportunity bobe Ogenda kona nyata ba konyi bona nje nganza kwenga banyu njendaje karaka biamba ngale ho mwaka ka ndogoli yizi gati ndara renje gati ndire nyumba so bo opportunity kwaegwa iko kwawe kwa sa inga digereria nkorero kwa igotori now coming to today's lesson to go just lesson ya rero to isikurigiria se bichere gaiga ebiche you know bakora abantu baroro actually bare abanyenyekefu bose benye beketi na ande bakorreka na bara abogo saba na ande na bakorranga na maene they have a reason mbabwate sababu akoraki bakonyara ko ba senjire kabireyo eyo asengenji yayo tokoranga nkoiraneri bane nyasaye ngambu ya mono at the same time ngosaba bakalete bagenderete asenjire kabireyo lakini Paulo ekera konyara ko bagojaki mission yaye ni ga konyara ko bagojaka ritangani okora ugosaba ujia nyasaye onyara ko bagakoiraneria nga mbuya mono actually no mari ga gojaka na makwani no mari ga gojaka na makwani igokera korora pastor gutinaga pulpit yotanga na ru makwani tari ngambobe ine naro is also creating audience banyare ko bago change banyare ko bago ngona kya koraki kuruga guiranira mbuya mono then onyara ko bagagosaba nyasaye yegere nyasaye anyare ko bagakurwa omorembe in the minds of the audience bari yako nyara ko bagakoraki agagokwanira so na intu ntobugana ta ko batokumira nyasaye ngambuya mono ekiagera wetera asere through Christ now ntobugate that future ekara to soma bakarosai ya mwe kifungo kya kabere
na gatatu nsariko if you are there you can read that first bono na intuntu bwena tutanyara ko batoko ba abako mwira ni nyasaye mbuya mono tunyara ko batoko ni nyasaye mbuya mono asama biraria anyare ko bagutwara stole because we are hit not for that angandu bwa tiko semerikonde once tunyara ko batoko ni nyasaye ngambuya mono asinge nje biegwa biriatoire ebire buya morembe ebire byo semeria amono bwa no bwanjani tunyara ko batoko mo iraniri nyasaye ngambuya mono soma Kolosai ringa ya mo kifungo gya kabira amone gya gatatu then we build on there marika goteba se abakorosai ne baruli rubelia Paula omutumwa s'abakorosai otabeyemo ibere nkubalikira tule inwe abachenu n'abageni ba minto ba Kristo abamumenyete Kolosai obuyabo be asemole na omulembe bikuru asinya sai tatu ito utambe ni goto gwakira nyasaye ise omoneno ito Yesu Kristo ngambi yamono obuya ekero tukubasabira inwe obuya no mulembe bikoreki bibasemole you can see how he is creating obuya no mulembe bibasemole nande is thanking God niga konyara kobaga gwa bagira nga mbuya mono so 90 no mwanya bantu in most cases what we do ekere wa konyirwo nsarigo nabo gutwara every reason yoga tebi monto ngambuya mono prophecy pastor you wanted a school fees kwanya oranga naro dio korara to mono whatever o drama ya kwa motebi ngambuya imbuya mono by so doing we need to embrace whatever ngambuya mono na kumuira ni nyasaye nga mbuya mono ekera tu anyara ko bato gukora boigo bono it creates this issue yeke funge ke key text Philippians 1:6 nganya sawo yo jakire na hande na ero uji wakoraki uji kunyara kabaga ko gagukuri so each time for us to prosper yes inju kunyara kabato ko gendera tunyara kabato ko embrace this thanksgiving to muranya senga mbuya mono na wetani ko tebanga mbuya mono na hande to tuara masa ogo saba ekara tu anyara kabato ko tuara ko sabo koiga bono we can embrace what Paul was saying kuna bona Bible ni ko kunyara kabago saba era abana babo in most cases na yagere batware the families was chinga jirena nemegoko banyara ko bago eta matemo buna bona ya ko direct I believe each heroica asa abantu bali bona to konyora right 1 out of 10 into bwana to ko ikatote binya sanga mbuya mono for the results jiri ya ko direct chachiri so by so embracing bona na bokonyoranga we are on track. That is the lesson we will be learning nturu arotoligererie about fellowship in the gospel. Through our about prayer request, through our about spiritual discernment, then finally tonyara kabato koligeria nga key prayer request chikonyara kaba riko chikoba nago kolra asinjere kabire you that is the gospel fruit and the power of prayer or rather prayer power. Kaliba lesson ekara tonyara kabato kogira sobwamo tonyara kabato ko chambwa abuna ngakinya saa tu arigeneire rituko asirituko karibu. Thank you Pastor Tieno. Ono lesson yaito yarero nabewata mangana amaya ekerana nkelina Paulo nabwata chi sababu chinyinge echia gwakira nyasaye ya mono nago saba ritangani umuna omulisi atebire nkelinga ogochaka wa Paulo akarago chakaliru amarubaye igago chakalitangania makwani omanya waso wakambe yamono omachaka batebya manganande wachimate ngaya nabwate sababu nganya sao kolire bono okubwata na kwaye ekera kulikira abantu baya marube obusa maukaya igako yarika erinde obainyoria egento nkira ko inyoria agatebo yanga incho mosibwa nje Paulo omosibu Kristo yani nabamanyete ngago nsibire asengencho ya Kristo lakini tindego ichana asogo sibukwane no kubwata na kwaye asogo sasima asenjili igako ekerako bukwana naba Filipi igako ako chake kanisa Filipi ekera chakire lakini asengenche bintu binde binge no kubwata na bintu binde kwa mubekare ne kanisa ya Filipi lakini yosigara kuba ne kanisa eri enkoroime akona katebanga nabondale lakini ntigarete kuinyora ekanisa Filipi kwa kago saba atanya samba yamana soko nganchira konyore kanisa Filipi na nini ngenda tukaba manero none kera kumena ba Kolosai igakubarazanga aba Filipi bagakora maya engaki yabo mba korete mirimo yabo because aba Filipi ekera bakora mirimo igakubainyoria nga Paulo egare ne mirimo insomere tabu aba Filipi aya moisano na isatu
Malikago tebanse kifungo gia gatano na gatatu asaba Filipi yuen tangani. Bibilia yago tabana kinya sae nere kiroli one. Bunainde na maiga ase inu mwensi nubwanchani gokurwa ase Kristo Yesu. Yani ngana bako batawinga bado nari na maiga nari iga koba mona barabu nari no kugania go koba mona buo igona kiaga tanga iga babuguriti. Number 1 Paulo gabuguriti abantu ba Filipi ase nkoro yae ase ngincho kubenyora asama saba. Kago saba na nyorte nganya sae abantu mbali nati getasike. So tali kobeba no hagotigara kabana buo imase birengere byae naga ntako na barabu asense moyo gosaba na kuba kiranga mbuye mono kira kwenda Kolosai no akoba eresa odenga none kere meremo yaye ekubwaterana aba Filipi ko bari tayari como bwate sia semeremo paka riara asechera igo ba kora isika kerikigane irigo koreka erinde meremo ya Nyasaye egenda koreka erinde ogenda kuba obainyorete butambe imase bingali omuri kwele sone manya batabanga no nya Yesu Kristo igabugoritia marieta ito intu abantu abana ba Nyasaye igare naro atari gotweba akona gotokwanira gochia Nyasaye agora otanyasanga onsaliko no nyorega kara mwangaki. Yes. Otabanga omulisia totuli no nyorega ndoche ngankora kuchenjiale na tegertia sinini wangaki. Yani na Yesu Kristo neraba na bato bugoretie na enda to inyorete asengencho yokokora emirimo yae. Mnakingo chana teba sama tukaya abantu bakoreri abantu akurunga balisia abagakabe chikanisa abarandia bebire kubugoria chikanisa cha Nyasaye enkoroyi yagerire chikanisa cha Nyasaye chiarari Paulo ncherare kuinyora chikanisa chiae amaruba yonsi ekerago kwana ne chikanisa teriago tigaisiko onye Korintho no wali nabwo onye na ba Filipi no nabwo aba Efeso no wali aba Kolose baka kubolia banenga inki yose kiabarogire njiri ye mubwatari eri nabaete because muna kogenda mile then muna gocha magega nkuinyorana ndo banyoringa igentunkire nabaegereti tindara mo kemenyerete ekimwagetigire mwachire gende kyao nigongo sabanga Nyasaye irani nane mena sento kinabaegereti asengencheria iyo kubugoria ekanisa yo monene iyo kubugoria abantu monene asenkoro na kubenyora asama sobotambe na kubeko kubota na maraboro botambe ekiganirie asikiro musombo Nyasaye oyo bekiro nsema sigincho bokore. Amen. Pastor Samba. Biamono anjira monta etagotebanga uniting heaven and earth kubwatania igoro amonense igonga enjera togenda tukugira eresini yeito korumna twasoete entangani na wiki twasoira seresini ya kabere nabekara gotebanga through prayer and fellowship wetera asugo sawa amono gusangirikanamu ase enjiri ina erenjera turabwatani igoro amonense through prayer and fellowship. Nakiagora Paulo akuemphasize mono as a Philippians chapter 1 mpaka chapter 1 verse 1 mpaka 8. Kirenga kia kenene kero kelirire no keroro. No ga bona gotebanga fellowship in the gospel. Ogo chamo gusangirikanamo ase njiri. Gospel ne njiri. In other words, njiri ningi is the good news. Mangana maya na alia is the teachings of Jesus Christ and God's testimonies. Amafundisha Yesu Kristo ya chita sense akaigelia amono gorori wa Nyasaye yure tatu itu. That is the gospel. No ga Paulo akubulia otebanga nkieko gera Paulo agwakere Nyasaye ngambia mono. Reasoniki. Year verse number 3. Agao da 3. Igonko mwakire Nyasaye nengambia mono ekero nkuba inyura. Igo nge sababu ikogera Paulo gwakere Nyasaye mbia mono nekera kuba inyura. Wetraso gusaba. Igo namba 1 otoire sababu ikogera uba inyura. Wono magotanga mbuma ene kiboro gwabugate. Verse 6. Maana buwa bononga. Ninde no maene nga ere uyu chagete mirimi ya simio ya ineime na ye kiranie go ikalitiko liria lia Kristo Yesu. Basi o maana bwete mbolinga uyu chagete mirimo emiya asetole. Despite challenges jiru wetera. Lakini nyo okore mirimo eremia Nyasaye guchikira no nyari se kaniso mwanju murigere no motegereria. Na beko nyarekana nga asu mabwao. Kwerure bakore mirimo ya Nyasaye.
lakini toka batwangu reason yeta mu igwetho ya tutebeti na bokwangora lakini togotigwa no yo paete mirime igonga emirime emiyoyo gichagete asore neba kwangirwe neba gukora munonye gugwa wikaye ikirani oma kubolinga nkibono kire kingenjo. What is important? Verse 8. Na ginya sae nere kirolione buna inde na maiga seinu mwensi no bwanche ni bokorwa ase Kristo Yesu. Igonga nyasaye obere kiroli oye o Paulo buna ari na maiga gocha astore na asabanto bonsi obara ba Kristo bali banchire kubwata na monere na gochamo ase injiri. Igonga number 1 twanyonga Paulo akore nyasaye mbiyamo kera ko benyora soko saba. Sure. Number 1 igano mana ngoyo chagite mirime miya we gakoreki ikai kirani. Number 3 omanyira gotatainga bono nine no mana nga gwetera ase Yesu Kristo na maiga kera ko bandira ase more nyasaye wika turende kiagara mwanchire gochamo tosikorigere Joshua Exodus 28:29 Joshua ni garangiriti abantu bali akabeka amo akamakoreta kwenderia chongire yarikira marieta abo keranyereta akanyebeka ase bali elindo kubachika naona niyo gesome uisoko gesomera abe buya 28:29 Exodus konganya 25 na bitatu bena kianda ebisieri bya 29 Amalika goteba 28:29 Biblia ekobeka byase okonganya 25 bitatu emerongo ebere na kianda Biblia goteba naboigo Aaron arabugulie amalieta abamura ba Israeli asege sembekelia giki na igoro yenkoro yaye ekero agoswaime ase achenu ayalente abe ekinyolio utamba so usiwo monene igonga fellowship ochiro bogoire amalieta ali abantu bae eke Paulo atanga botambe ligako banyara so gusaba igonga nero bogoire amalieta ali egere kago so asege sazimero anyabe kora so kunyasabira nero nabe kinyolio nero kolire ke Paulo akora igonga na kito kunyoli gonga fellowship and prayer niga niri asoguma bwito unaba Kristo gochamo na gosangerekanamo ase nakikogera eliete libaruka likorokunga koinomia ose koinonia ene elieta like Greek liminate fellowship koinonia ese ke Greek igono gochamo gosangerekanamo inata words omwancho molire no mwancho matagerali nere buya gochamo na abamino asogusangana lya Nyasaye akieko garaba abaibirani elio 11 ibunge 24 egotaba ngantu tie gosangerekanamo Sure. unengenjo yabandere egere tole mani ntu ase ntu kiagara turujinga litkuliri abariri yabereranga so fellowship nere ya maana asubugima bwo mu Kristo gochamo oise kutige kanisa obera mwa gotora fellowship Actually gotora sangana abantu gotora kore mirimo yenji ekyara go fellowship enjiri geta to fellowship bravo Gobro goteba abantu bali bagoteba gali mulisinga kinche bono kide mwane kimanyede Nyasaye na ande Nyasaye ne nkoro yane igotura akora toikire ni ekira abandi bakora Biblia and by the way mokonya kurwa samariko ekero konyora ogena gatabu kya abalawi 23 kumukya 3 ekero konyora ari mwaye ine ni kesi gonge gento ngire kimutangete afire tie bachite lakini tata yabo sasi lakini tata yabo ngosasi soma 23 verse 3 abalawi Wono omaete engana nere gocha yale tumuchando sana kutambe asa bantu bande bakubuli mabuli Yesu ni kanisa ine nkoro bagota enkoro y'umuntu nganchi kindi mwana enkoro yane mbiere Soma 23 actually as you proceed uno kuna kugetubora allow me put one point inga Paulo igakwe go kimono ekera gukwana amona soldiers bali barasechera egera gutolika gocha ase bali kobwa ero manyana asiboruko rwechera koreke asoke because he has a mission 23 na the other thing ngelinga a mission ya kwa iro yenjili iko kwa iro tori abandi ngogo tori ngogo abukatonzi agwaso ngogo tori because uko watu mirwe no bini chosen watu mirwe elindo choko tori abandi yayo abantu bayita ngana bongo tori abayibuli bane bana abuwa eba anabuka once kwa batoriri and then he spread out
abarawi 23 gasoma kwae bitatu Biblia gotaba igo moncho mulele ekeratuko ire ndiboli elio ase abarawi 23 gosoma ekemugokia abitatu malika goteba bya ekerukuligelia Biblia ase amatuko 5 na limo mukole emirimo ya ino kulenda asiri tukulia 5 na kabere ne sabato litukuli ndra ne sabato litukuli gotumoka litukuli omusangerekano bwatana nirwe asogosasima timu baisako kore emirimo ende onsi elione litukuli sabato lyo monene anda onsi ase muramenye igo umusangerekano watoiro Ona abukato nse no sangerekano. Litukuli musangerekano. Bono nini. Musangerekano go chama. 1 2 3 4 correct. So igo ngano musangerekano. Tali ugo sasi mubunga nkoro ya nega rato le. Egente gena banaga ndi muligereria kiu. Igo no ikarasa abango bede bengo kwana bale. Abange bale okonyora konti musali kunga. Tigeze na so me Biblia nega nyumba. Nene seri na tegerera. Musangerekano nuro. Toyo. Agutoyo. So that's why actually keroko nyara Paulo igago nyara kaba go tebanga trust God's promises. Nanto ba begeno ekiagera ne rura nyara ko ba go kora kiria nyara ko ba koraki gago chake. Now Paul gives prayer request. Igago nyara ko ba go rua amasabo ago nyara ko ba go bwati. Ogo sabo go tangani. Onyara ko ba go sabo iguru yo bwanjani. Ogo kabir onyara ko ba go sabo iguru ya knowledge. Ogo gatatu o sabo iguru ya understanding amo nobo ene o konde o saba about a clean heart no konde o nyara ko bagago sabanga to nyara ko batu ko menya a holy life inkige ko nyara ko bago kona igoro yo bwanjani Paul tari ga ko nyara ko bagago kwana o bwanjani nga bo ba se kare e kanisa na no nyara ko bago se go sabanga ase kanisa banyara ko bago se o bwanjani bo ka sabanye ne because now this is horizontal love egere that wise what nyara kwa chiko yarra so Paulo niganga nyede aga netinga obwanjani oboiga bunyara ko baba okoba ase intue kiagera that is God's spirit ngakina yanjete ngakinya sa yanjete nse go ikakaruwa omwana oyom omomoima so he loves the nini so Paul is also praying for the same onyara ko baga guro sabago nga tutuare wise words. By the way, wisdom is very essential. Egara to kunyara kabata okora in our day-to-day lives. So egara to kunyara kabata okina so bwanjani igoni gebwana ta nantu nyara kabata otuara to sanga mangana maya yogo semia. Ekegera senjire kabireyo bono koruga wo ogo semia garakoro we are able to do the right thing. Ekenda kunyara kabago kwanda about he prays that we have to nyara kabata to tebo man tell the truth. By the way, and to Kiana Rakawagi Saliense, Inkilinga, truth has been compromised. Egrea very compromised, the one Okonor Montaku promises Chitagolitic Hitayo. So, as a Greek, Negotabang killing Nabokova, charged as per Nini with satellite. This is a symbol, Ekonyarakawagi Goel Bunga, Corbietungaki, in Bireburung. That's why actually Saburia, the Bangalinga, on a little over. So let us have that light. Totuara was abakonda tabanga calling a clean and innocent heart. So ndo waisa ko korake kerema minja lakini renda tonyara ko bato believe on Jesus Christ alone. Ekagera Kristo na role omobuyo byons. Ne kenda ko nyara ko kwanda is about the holy life. So ndo ko nyara ko bato komenya obogima bole obo chenu totamobuga Yesu Kristo. So we must have Christ in us. Na ando nyara ko bato komenya with Jesus on day-to-day life. By so doing, bono ogo saba nkolinga tonyara ko bato tuara ogo saba particularly because with that prayer we can able now to lead and support the community. So Paul amasaba ya nigalenge talenga actually only in his personal needs lakini rende nabalenge focused on spiritual growth na the well-being of others. So ekero kunyara kabago gosawa don't be selfish Ogo saba karo kunga to sari ko to tai kwe bango ligo sabire ndaga karo guto kunyara kabago ndagere diga we something like that lakini rende let us have the well-being of others na antunyara ko bato ko focused on the spiritual growth. By so doing na boko nyara to ko gerra
So Pastor Geoffrey, Yes. in Kiro sense me prayer request as we proceed to spiritual discernment. Prayer requests again don't kere ya kongo kya usegen don't kere kwegeria. Paul okolre meremo. Paul oetere mechando. Lakini ento ye konyaranga ekera kobe kachi prayer request. Tinda ro kobe ke prayer request nga tawadu. Yeah, was has he has a mission. That is something. By the way, most of these letters he's doing them while in prison. Ako kororo. But are chera, but ye dazanga nyasae o anjani baganda comment ka botambi mono. Bana bano mogoko. In the prison, he's rejoicing. He's rejoicing. So ekero kuri ndekyo ya collected study yokola learning lesson yete okolan kwa manyanga kweli hata kama nayapitia lazima niangalie mema. Tupasa kumilia haya. So prayer request na bago chibanga bya ataba ngabantu kubata na kwenjiri kobe ataba nga mwanjiri wanya saba kwenda comment ka batambe na hano denga nchenonda lakini mmanyo bogi mabuwa chen. Yani is requesting inganya sa nyanya kana banta bao bamenyo bogi mabuwa chen. Pono ekera akoka prayer request and really ekero kategera nyasa ngo chiwali. Pono kuruwa buno ekyo garatote banga ekero bono Paulo abuatirare chera agendete ko base chinyororo ere karo emirimo ya agendete okora egotenga ama Filipi ekero bakonyora ringane ririgo chase bare rigachari no borobo nene ekyagara nabeko bomuchando ekero konyotenga omulishia nayo mulishi mutangani gwe kanisa Sure. Mambiende abantu bao bakanyete sabatolero magaso bagetungu mulishi ngo chale kanisa bamako ngo mulishi bono bwateli prison ngumbu Momorisi talikoja obwati bochire prison challenging abo atunega ali abupa inabake kotigara kobo moichano ase kanisei so aba Filipi na baraka bakanyora ringaneri dio konyora nga Paulo bwatiru bakanyanga bono barabu bakarengera ringa ringan ekobwatuoko kwatire limirimo ya Nyasaye kwaretire mechando eragerenga mirimo ya Nyasaye te koreka buno kwani kwae kwal lakini me ya Paulo erega enta kotwara mogoko ingekere bibia beire na kinata litanganinga erega kaboro chabu atirasi bire igaro chuna gotorio moromo yo murinditi is just the seeing how things change aro je bintu mne enta kabebia mne bintu enta gonchureli so mne tabu Filipi ya mokomenebere ekero someke fungo gia ikomi na kabere ase UAM aba Filipi Biblia koteba igu mwancho muligereri kolende abaminto nimba manyenga amangana alia onsi anyolete abeire asoko gendereria wenchire iwa inga ago denga mangana alia sia mweto kubwatwa dibara ba kometi erago denga iga abeire asoko gendereria wenchire inki ago tebera na senge njongo nyore libaga ikegera kabago bwatwa ago igolwa pako musegari okore kintu kiki otoleki so yani igama yetenga eke kwa nji number 1 njira ta kana nji ero monyene asabe kwa onyore njira gotoria nkorero number 2 aba barenge iziko bari barenga so gotoleka kwanye ba moyore njiri bakamenya ngabono Paulo bolire ntuigo tiganjiri ya kare ntoki erare goikatoya gendere yo kana ekera kwa bolire untotenga na nje tigambwatira kanyora ngora kibire bitatu tigambwatira igen so egakonya oyorenga no bwabore danga bonde Paulo karo tindi gokora akanyori bori osonga hone kya bwati tigakora ntugi tiganda ndiye njiri kigakonya kwera number 3 kigakonya bali bona batakire goichana bagatoba munga ihe njiri nje no nyankorani no nyeme chande gocha kumbe ikona comment njiri kore ntugi agende eka na abande bali babwata chinkoro chimbe ne chindamwamu bona baro bagaunjuka baganza katanga muntu yo mbuyabwatu mate tigakote no nyamano mulisha omontai kunga basta ulio gatiri moinari naro kote baro baguchenga konya na bonkora arura betani aitengo kara rageranga konya na bonkora ngo mulisho mata na to chande konya ngo te muri wanti so na pono denga ensemo yae mbali bagutira isiko baro bakogoka lakini okogoko kwa basenginchi ngokana to kale tanga enchiri yeye mbaga to konyoro gutoleka gwetera saba bandi bagenda to kole nchiri so inakiona the discernment okubwata na kwa bogo enchiri ikoko konya paka bali babwata some coins some amount babwata ekano baye spend none kero Paulo gocha iko bali tayari kumusira asemeno maye
from every angle erinde mirimo ya nyasaye gendere kogenda iga maitenga ekeno muntu onyo bwatwa obekwechera na endo osokire na ende nagende to kore mirimo ya nyasaye ama ende mirimo yetige gore ndu erinde bakabata yare osire mirimo oigonga mirimo nyasaye neta getoko bwatirana na kigwarra moiso ndega na te bantonga na ende irungo chinde sukuru mbwate siko chimo ina togenda so okubwatirana kugwenjire ngaki oyo tokobeka omwari ngosokare gocha irinda tubwatesie asenjiri egende koraniwa. Amen. Sama. Biamono mbono nyuma ya Paul abigije prayer chia request uchia somo nene withera se ogosaba honest prayer bono okwerwa nkoro tubwenete kwerwa kemoika spiritual discernment applied bono goika tuyorokie tuyorokie ngegente kama ene nkira ase gatagati yeito ane ngokora kire mirimo akiagora Paul emphasize verse 12 mpaka 18 ase okwerwa bono kemoika na kuorokia ngekene Kristo oyo mogotangaza ime yagari na Paulo nkobale no mumaena abwo somera 12 Kurende baminto nimba manyinga amangana alia onsi anyorete abeire asokugendele wenchire iko nga Paulo ngo abrali wono is Abraham uchi sabantu barolenga mangana ali onsi amonyorete agenderera asenchiri iko ngibinte Paulo ali gwetera asenchiri na biebe toga ndete korora lero yana ntito gwetera asenchiri asobokole there egento Paulo agokoraga no gotuinyoria ngibinte ibono kere bigocha tomanye nga nyasaye na lyakweroki no bonene bwa buruka story kiagera kera twerura asemereme yiga omonene na bawo tobwato koboka atara monaintu ase sabarie igonga persecution goikebe asemereme ya nyasaye but nyasaye kero kumo safu nekene tawo fosek goikako bwato koboko atara monae ase sabarie Jeremiah 17:9 Jeremiah nere ngukwana ara mangana manena abwo ago toisigeto ngabono discernment yego ikaba asegati yito assurance o maene to buate kuchia somo nene ngabono elieteli discernment aseke Greek go bakuriroka sunlight yani go ikoro kyoborabu wa Kristo ekitabu gya Jeremia 15 na bibire ogosoma kwaye kianda enkoro nigo ere ngainereria muno wetani ebintu byonsi na nigo ere ensare ku kegima ningo uraye manyebu na ere nigo ngabono spiritual discernment upright go ika obo kimoikobo bweito bogo sasi manyasana na komokolera borukigwe kiagera chinkoro chia mwanya bantu marikato tabiringa Jeremiah tajire chingainereri ngora nyare kunyemanya utatigo yo yetongete Nyasaye weka igoga mwanya bantu na bakwana egento ayebunu muntu to komanyozira ngainereri zira kwane kene muntu gwe komate ngende kene kene akwano ziro wali munyasaye actually sometimes indire ngora atebanga no muntu omanyene teimanyeti the only person you manyete nyasaye igonga enkoro ya mwanya bantu elieso kekere kene wikari tangani umuntu airwe kemoika Kristo aso ime yae amai wa brae kelikero kwanja kwa nyasaye ukoga netikonyora abantu ababaye elinde wetra asobo kolerio Paulo ago tusegeta tobe no maene nga Kristo wikaikira ni mereme miya asega tagati yeito nonye to wetra chinga kichinkong gongo mwancho matere nara alio bere ase kanisa matuka amange abaye mechande kumojera maetre na nyora chikanisa chitorero iga ndiro konyora umuntu ateta akore mirimo akini kwanyoranga otangu ngororo gokore mirimo iyo abo gotangwa lakini it doesn't matter mpaka gotangu Paul erago tebanga mpaka lirinde chero ngongwa kelensa ngambu ya mono actually sisi ta une opportunity yo korad iga koranga ya no opportunity no bono rio pastor let me ask you no gende gari echera sai yo tebanga tiganso e mari nchikorandiria basibo bari you have to all reasons nyingi sana correct ocheroro turgo jobo sai na genda nka barandelimo iyo koirwa and with a scheduled time and security igona kobe tungatebunga saa 5 kamili wakorire baragi na igongo irwo yire saa 4 so you have 1 hour nkarande within that ngatebu kubura karua sira kono tiga bari lunch so igonga
ekero montasi bireime na bwate opportunity kubwayo korusko chikora Like Paul had. What ekero na barandeli na babuli I want full time. I preached to the ladies tuwalengeje na Pastor Clifford akaenda sawa sacha akaenda sawa as ladies. Yes. I asked them a question ekero na ale ko barango wenga bono mokumeti morararia echera uroche kwari gocha kabanga isikari kwa kabero anga turakura wiki wo kwete na gaso uri kuri moyo nga ya batari Echera bakadinga batari taba kabate nyasaye na whatever reason yagete kiro muntara anda ke naru ta tuli ke tisku ko tuli kirama bakadinga abanga mana to tuli ke so ngacha kumanyanga ego in that there are opportunities umuntu akonyora bukorandie njiri na umuntu nyora echingaki chogo tole koru mario soko tole gete ata tole gete. Now actually Paul changes tune the gospel fruit one of Paul ga change kurua saba Filipi ojira saba Kolosai kiera iga approach ya kunyara kobaga koba is just the same. He also begins with thanksgiving. Greetings and thanksgiving. Lakini wona saba Kolosai ichi sababu njiro ra kunyara kobaga koba ire nilingambia mbuya mono actually from Colossians ayamo kifungo gatatu goika bitano na bitatu gente gitangene yakonyara kobaga koba ire nilia ngambu ya mono na asengenjo ya faith okwegena kwa okwabo na andu baire ne ngambu ya mono asengenjo gosemeria kwabo na andu baire ne ngambu ya mono asengenjo ya obwanjani bwa obwabo. So these values nigo jikonyara kaba jikobagokia ekiagaranga nigo bakonyara kaba bagukina ime ya Kristo iyo konyara kaba gekobeka obwamate bwabo barekananga nigo baraba chenu asengenjo bari ime ya Kristo na gweta nigo neringa enchiri yakene yanyare kaba gegoikase ba asebale na kurugaiga bono tigutikurira asebale actually it extends throughout the world iko nyara kaba kwenda sense ascience na ande as Hispania kasada actually within 30 years kwanya lenjiri ya kodrek ya genderate because this is the time now Paulo akonyara kaba ga korandi so gwetra ga bono chinguru gwetra chinguru chenya sae lingana lia nyara kaba liko gendera gwetra somo ikoma jenu lia nyara kaba liko gendera sinjere na sinjere kabire yebone korokinga komoi goitabira nenchiri ntobwa tobugima bwa kare na kare na ande nigo turabanya mwando ba Kristo because our citizenship ni gera nalia igoro intate Geoffrey osome Colossians 1:5 aba Kolosai yamwe kifungu kia gatano because ndogo soma vions but that is the context ya koletek ya kifungu kia gatano Biblia egotebase aba Kolosai moisano asingencho yogosemeria okwo mwaga cheiro igoro igoro yogosemeria okwo konya mwa igure asiringana lie kene asinchiri so ogosemeria okwo ngayoro je twagarire igoro twagaje so this is yenere mbwa aba Kolosai bagarete babwate na nabo babwate ogosemeria okwo ekabiroko thatinga intwe okwo gachirwo gwaito ogokorete ekore igoro so bono amatunda yenjiri nigakonyara kaba gakorekananga twanyare kaba togochenji gwetera as Kristo na ekara twabere go bono we need to commit ourselves gwetera so kwegena tunyara kaba tokomayanga bionse byanyare kaba bigoitaberanwa na kurugagwo to randie enchiri so intungi tubugana tokoba tunyara kaba togotema tunyara kaba tokoba amatunda yebisabo ebyenchiri eyega eyude konyara kaba komatogia nyasaye ase bionse bitu tokonyara kaba togokora by so doing we need to strive to be fruits branches tunyara kaba tokomotogia nyasaye ase bionse bitu tokonyara kaba togokora gwetera igo bono nabo tukonyara kaba togotwara amatunda ayo so embwa bakorosai babwate neringamba bwate gosemeria yani okwegena nande bagotwara gosemeria no bwanjani bwagaraki bogasoa so what are we required to do na intuntu bwana tokoba togotwara yaiga ekiagera Kristo ojira story na ande kuruga gutobe amatunda gochasa bande by so doing enchiri and seance. Yes, Pastor Geoffrey. The gospel fruits amatunda agentoki yenjiri
Yesu agateba mubamanye asa mama abo. So igonga matunda yenchi ekere nchiriere amona intwe amatunda yenchiri ekero ekene turase njiri nainde toyeigwete nainde turaete buya ekero twamanyire ing'ani ng'otokorere emeremo ekero twamanyire ng'ani ng'otorangeretie ne njiri ya maene yabere yaito torarie enjiri yekene rirorio amatunda ito okwama waito nkonyare koba enchere iganeirie igera obwamate bwa Paulo n'Abakolosai igo bwarenge obwenchere ng'ao na buri abwata saba Filipi ekiagera niga abwate bari arorire atabanga bintu mbire ntarara no gosio bwa mayondra kini oetra somonene na manyire binte bingi. So Paulo na kiakora rie njiri ye oetra so buyobo ono ekera kobararia na komanya inganki kero kwani kwa Nyasaye boro obwamate bwaye bokomenta ko buya ekera ko bana Bakolosai ko buya igako batikuna kubanyoria mangana abantu kyaba yaba Filipi wadenga ekerna ari nabwo aba Filipi mba koletaye ekerna ari nabwo eba Filipi mba mbirwite asenge nchemirimo ya Nyasaye. So inga igenta tagetokora no korosio bwamate buya erinde bubwatane egento ekerenga kia ekenene igatagete embwa Elia renge Filipi ebe asa Kolosai embwa yobo Kristo yekene embwa yo kumubwatana mona Kristo na komokore mirimo asenjera yekene wetera ase resources cheito wetera ase ebikoru byetu bimutangaze Kristo buya erinde ekera atangaze kire riri bari bataramanya Kristo bamumanye wetera ase bari twatiekire komanya nakora Paulo akwenda wasorora na kubwatania abantu aba bonsi amo na kobeka maene embwa ya Kristo yeganire kabogucha na ekugani kwa Nyasaye okwa ntokole yani akwa emphasize na kobetereria inga enjiri nigekorwa aseli ngana lia ken enjiri ekere kwa singana lia ken lingalia ken Biblia nere gotora nere gotorokereria na gotumanya ekero wancha kwa Nyasaye ekero twamanyire bo riori togenda korengana marika Nyasaye buna kogenda ekia marika tanga riori ntomanye ngani nkikero kwani kwa Nyasaye erinde atorokere Paulo nkorokereria mangana mange igoro yogo saba igaga manya agatabanga ekero twasaya oikatu ichulgo no bongaini ne chisemi obongaini ne chisemi ebikurwa somonene ekiagera oikatu twarobo manyi bweke moika eka tu manyi weke moika senjiri ele tonyare kumanya buya ekire Nyasaye ganetie riro linga tonyare gotera buronge tokore kiro gwanja kwae egenda tegetanga nikiringa enga egento kienge chekenene ase obungaini bwokurwa na ase Biblia erinde ya torokereria na gototangana ase nchira ya buronge tonyare kumanya ekire okwani kwa Nyasaye na mbebiro teba nga obungaini chisnechi seme igo bi comment kana kurwa somo ekabobani ekatoka ndate ko soma mono ekiagera omo ekabobani omongna waitiga gatabanga ere amarikaye no borabuwa wake boko murekero borabuwa wanene obore Biblia so igago toro kina kugoto direct omo ekabobani kugoto direct komanya mono igore ya Biblia ento enda ukina botambe kolengana buna okwari kwa Nyasaye kule yama tanga okuga owancha kwa Nyasaye egogokora gochia se no nyine bintu bitakageri erire byakoreka na koigore mirangu eri yasiekiro owancha kwa Nyasaye ekero twa moitabire twanchira okore mirimo ya na kia kogera abantu abange bali bako mukoro monene okuba wesikoro tanga ngakibona onsaliga kona kogendera onsaligo ngakibona ngakibona murisio tuli akona kogendera abandi no tora bali story na lakini tora agendera ngakibona onsaliga agendera na no tora na studio lakini ntu totara agendera kogendera na asenge nchamanyire the will of God enjere kora tuana asisaka mstaza jideko nyarekana na boigo na ngaki okwanche kwa Nyasaye woko igore bisieri asebia siekirwe egende ekereke mama tanga omo ikomo chenu igokora ekero tuamanyire kuigweri ogiri ae erio girio moike kero ligo tokwanera ekero twariwe rio moiko Nyasaye nigo gotora buya
ekero twamanyire ekegera amariko gatabo getabu ya Isaya 30:21 ekero tete koigwa eriogi ria omoika ekero gotukwanira Gitabu ni Isaya Isaya 30:21 marika goteba igo mwantire murigireria ase gitabu gia Isaya 30 chinke cha 21 emerongevere na kemo Biblia egukwana ase 30:21 kumurabe mwago beire korwa ase nchira gochiensemo yokolio gose eyokobe inwe na moiwe korwa nyuma ya ino amanganaya enchira neye yebwatie inga kero twabeire twagobeire korwa ase obosera bwa Nyasaye ekero twabeire twagobeire gochoka okuborio gose ogokobe abwa aso motegere no muri ya gwa onjokire gochi madana no mata so onjokire ondana onjokire gochi wanyanabi ondo onjokire gochi moina atenda ya gabera tingo bwatoka kiro muntu asirare kwa bagire gochi lakini ekero kwa gobeire ekero kuigwirio gire moika ngano igwirio gire gote amangana ya kurumanga enchera nei onjoko yebwati igonga ekero tora igwe eriogi rikurwa aso monene ekero tora igwe eriogi rio moika Nyasaye kero gotokwarira totegere na tokoyo igwera riroringa no turae omoiko Nyasaye no turae buya ekero twayo igwerere indi tunyare komanya toichone chisamino mongaine bikorwa ase Nyasaye ekero twabeire tayari gotegerera korokerwa no moika ige mariko gatabanga omoika bwekene ekero rache no barokera rionsi ayana ayara buronge nawe yokubainyoria ayonsi nabatebiri so omoika ekero twategerere no torokererie na gotomanya ekero wanche ko Nyasaye ne ekero kwani kwae. Amen. Pastor Walter. Power prayer. Na Pastor Geoffrey abekire biyego. Ne binde byabekire binne to went to understand whether sogo saba amono moika chinguru nchiroro kera tuegenete asogo saba. Kera tuegenete asogo saba. Sometimes last year na engage kambi Nairobi kanale kwegere about the prayer. I was telling the church that there is no power in prayer, but there is power to the honest prayer and to the one you are praying to, who is our God. Kina te verete iko. Na kiga wate anga prayer power. Ikonga na bogo saba. Onye tu gene dia sogo saba uko. Niga sugosa. Yani tobe muna manto aba farisayo. They were just praying. Kiagara wakora wandu wao saba, let us also pray. Yani ogo saba yoko ayo ndagu saba. Ngurue chichenya sa nchi koro kanoro. But kerora asabe honestly. Ogo saba nendo le shuange ngende gena saba maene, God will do it. Na Nyasaye wekaira neli. That's why we say prayer power. Igonga chinguru nchiroro asugo saba wekene ujia somo nene. Igomna Pastor Geoffrey abikire buyayigo wetera asebinte bitokulugirira John 7:17 naona bego to achinguru buya yado te amangana manenoro Yesu Kristo arego korakera inga asense kera kora mangana ya asense ni gago twini courage 9 nga wetera aso kwerwa ujia sinya sae twero pi elindo monene anyare go ikirania biribiro kugani weito asare wikabi ikirani kera twerure pi weru gocha so monene no monene gawo ikirani biribiro kugani kwae nagiye ngara litwa sabiru akole to tanga let the will of God be done, not our will but God's will. No Yesu Kristo gako bambu musaraba gawo tanga monene asama okao na wikiro moyo uwanja kwa ogoreke amen igotari our will but God's will. Sometimes indiro go sabege ento utaeteka mebuna wasaba lakini yasa atakereta bo akereta in another way. Kiagera igarangi kigwasa wa istaise ko kebeka buna gwagitaka waji gwetogi usandake nabokera koretere ebinte bingao bono kebeka enjiraga netikebeki yasule. You know, sometimes singora de bantonga God does not give us what we ask for. He gives us what we deserve. What is ideal for you? Yeah. What is best for us. Ahora sabe en toque de tago kiara kini akwa ekerike kogwana to kubwa kiriwa saba. So kera togo saba, let us be shuanga eketogo saba omonene will give us to us
igonga kere toragendera gosaba nonye na Ezekiel ngukwana 36:27 mang'ana oro gwitira omoiko omochenu through the Holy Spirit ng'a kere omoiko oyo otoire chinguru gwitira ase emeremo y'omoiko omochenu riorio Nyasaye goiki orokia ase tore igonga gwitira ase ogosaba is when the Holy Spirit egokora emeremo ase tore oise korora Ezekiel kere agosaba Nyasaye igakare intervene gwitira ase omoiko omochenu omoa chinguru. So through honest prayer wetara ase ogosaba gwekene Nyasaye gagokoine pogokoa chinguru chiogokora emeremo yaye na goikerani kero gwanja kwae kuwabu nayo manyene oganeti ndire ngorata pastor Geoffrey Inga ndiro gonyora nga muna ntu abarandi uko bange samoni na bono rero ni ma Geoffrey na bangite samoni ya chikorandi na njase ngo chingo ni bangite samoni ya chikorandi waike gurupiti esamoni ilikuwa ari korandi moiko gokani gatariero Nyasaye ko enga iriata eto abandabu efitie situation ni kwanyora abantu bali bale. So that is now the work of the Holy Spirit. Not sio chaba gusa. Chaba gusa. Ande kwanyora nge Nyasaye akwa at the end gogosoka no nyiro mondra ko uri kwarandi you cannot explain because it was not you, it was the Holy Spirit who was speaking to God's people. So ra kigota yangu moikoma chenu karonyo etelibaga igo kore mirime miya aso umabwao kubua unota eteko bangi bintu byagayo manyene. So let us pray and allow the Holy Spirit also aso umagwito elinde Nyasaye orokie aso umagwito. Amen. Actually ki Paulo akuchara kwa ukwaniraga unane mono ngelinga prayer power. Iga kunyara kwa gosaba just like he prayed to the Philippians, he is also praying to Colossians. So kunyara kwa gosaba ngende tanganinga banyara kwa konya ugotuaro bomanyigoro ya Nyasa ya Nyasa egara by wisdom na spiritual understanding. Egi akabere banyara kwa komenya buna abana banyasa azijinjira jiji kunyara kwa jikomo chikomo goki. Egi agatato banyara kwa bako tubura matu amatunda, they can be able to bear fruit na adabanya ko baba ukina mono no manyi, that is knowledge. Negi akane banya ko baba kongigwa ase chinguru cha Nyasaye na senjire kabireyo banya ko baba tu aratad patience oboremereria. So would ebinde na biebinga nya bai ruye bai ne bai actually ne ria kota tebinga Psalms 119 verse 105 ingalinga na ya rieta ya samagurane samagurane. And that reminds actually of the kingdom. I will go grounded in the Bible, focused on what? On mission. So if they can proceed in this way, you go by which you go deviate from the what? The word. So in conclusion, mama groba go reganga ichi plan cheito tunyara kabato ko committed always in prayer, in the prayer. To go nya kabato ko se melia chinguri chanya sai ekiagara prayer can actually move what? Mountains. Na hanna we kanya ka bage ku ni chinkoro no savana bo kanya ka ko to make in ko babe abegero. So many times una mwanya bantu actually una pasa nya ka ko beka galia ngonya ra ko batole to ko beka emirobi to ko chia go sito go tuara our plans lakini ji plan ji go ikera ekiera dire go ji plan ke cheito lakini bono kelinga Nyasaye karanya ko wa plan for us. Plan jidigo jiko nyara kaba jigo ikerada ekiagera it is God who guides us, it is God who leads us through the Holy Spirit. Na ando nyara kaba go to keep nyara kaba to kuligiria senjire kabire yunto nyara kaba to focus in the wrong direction because many times indiro nyara to kaba to kuligiria jinsemo tueba kirnya sa nyara kaba ka go to jika. So let us rely on the word, let us be faithful, let us commit our plans which are somonye omonene ekera nero kunyara kabaga uchikerani ekera chikera ni senjire kabireyo wano lio na foto kunyara kabato kababa kui na na waji kunyara kabaji chiwekera. And actually that summarizes the lesson that next week again we look at life and death ndurigere yo moya amno no go. So on sarigo maybe there is a few there who wishes to give a statement. A statement ingara. Pastor gives one or two. A statement ingara. Yani paka na igure nganti ingatransi lakini kasoma muna gari.
Watakakuwa nini? Tunatakakuwa na soma. A statement ngakateba nga Christ in his life on earth made no plans for himself. He accepted God's plans for him. And day by day, the Father unfolded his plans. So should we depend upon God, that our lives may be the simple outworking of his will as we commit our ways to him. He will direct our steps. Kora gaki ya 1 Samuel 2:9, God never reads abu. Too many in planning for a brilliant future make an utter failure. Let God plan for you. Amen. As a little child, trust the guidance of him who will keep the feet of his saints. God never leads his children otherwise than they would choose to be led. Exactly. If they could see the end from the beginning and discern the glory and the purpose which they are fulfilling as co-workers with him. Ministry of Hearing, RNG White Page 479. Yani inga inyeso ta bange telinde bangere miroberia iga dependent ya someone. By the way, when they grow, he said inyen yange kunyare ekombe ke undu se akiona asenye tio wanja kwa kare. So it is na verenga maene ntwe bunaba Kristo bunaba tegereri tobeke ebinto byeito asenya sae tomanye inga kene mroberi yonsi togokora no mwana no gutikirne. Amen. Ekiagera byonsi nero gokora igonga egento ntugyo katoganyete to have reasons to thank God and pray. In other words, and actually there are several reasons. I keep several passages. Just you quote one. Our Arumia Yamo, Kefuka 8 week. Paul I thank God through Jesus Christ. I sing angel, narrow kirori. Narrow very kirori. You want to put up to an Alcomato Yama. Tuwezi kwa na 1 Corinthians mwake mwake yakan iko to kumurenya sai ngambu ya mono botambe na botambe asengi njo yaye we komaye aba yebeso mwake fungo kia yeye 15 15 kema na aro ya de wanga therefore do not cease to give thanks mwanyara kwa mugo tio waka ngambu ya mono ko re ngambu ya mono kiagera na era to kunyara kwa to ko re ni ase asago sawa aba Filipi mwake fungo kia gato na kani iko to kumure ni sai ngambu ya mono kiagera ya masabo kiagera ya masabo aba Thessalonike we give thanks God always making mention of your prayers ne kende 2 Timothy 1:3 we thank God as without ceasing to baisa ko nyara ko bato gotika ko mwere ya sai ngambi ya mono na ndija ko bato ko irene ya nyasa ngambi ya mono. And finally Philemon inye I thank my God making mention of you always in my prayer. This is Paul who is trying to do this to do all these things. So giving reasons. Every reason you compare ni yasenga mbiamono. So in other words, ekara to ko le lesson ngato tu arekere sababu yo compare ni yasenga mbiamono for the maji ali akorereke atokoreire. Na ekara to kanyara ko bato gochaka in our day to day endeavors tu anyara ko bato gochaka with salutation because it creates that attention. Momo ndo nyara ko baga gotegera. Andake tutira kuona numo nchumulire yo mose babire muna bakwebuli naseki Paulo atwara gwe chandra sana ba Filipi ba Korosai no kirara seme chandra Pastor Geoffrey Pastor Samba na umulisi utuli na umuntu akwebuli nga ekero nchandegete imbwato zino butaka mwane timbwa tekere nkolya timbwa tene nibo nande inga igon bado engutige mechande yane
ngichandira abandi Paulo asibire umere Paulo ina asibire bado ejero mera lyazagia ejera nasije emechanda lakini era ntuluji gakulira michando ya agendere kulira abandi wono ntuge ntekinge wato sobino mu yabantu no mu Kristo tulire tigari. There is something ngurara kamugano nkale bago chabara teba omuntu obwate gari ikago tare para akoroyo ore ne nyange igata nga Nyasaye na kujiji kwanze ndimbwate gari gakyo nyange yako no kutu yole nyange gako myundie nyange para anyoro omuntu gotara na magoro oteba nga abatari no kujiji mbwate nyange oyera mugora gotari oyo bwata kagotara na magoro nababigite bikuruto okonyora oyo tajetenzi hora ngagaki Nyasaye nakujinjino jino sentine bikuruto musacho kumbe bota tajetenzi oyo tajetenzi kagotara omero yote bwatia magoro ngakai abatari bona kujinjini bwata ndoki bikoro. What do I mean to say? Yunga Paulo no nyoko na kolera actually tata bogingeri ngaki oyo ro murweire riria kona kolige rigujinzaria oro yo mega gusukumu orabantu ba kagujinje ndo ndenda kuweta bas bona Paulo nere gagotek ngaki already Nyasaye ngire opportunity yokoba more mbale bale chere yimanda ke bagwirira bakono gosombu kuchimbuino bakure batinchi Nyasaye ngire more so igane bamukoro mutaka Nyasaye ora akore bagali yokoba more nana bura beto nyara bakora kerie kene no kagirita bande bakora lakini nkirora akore gesini kenda te kurandi injiri igonga ayabuno mu Kristo oyo rangeri gwa semere moyo manene echandera abande no yene ngora semechando makari ora soko komu ayechandire abantu bandi erinde Nyasaye ogosese negosio after work waliriki nakero chipo urekera gwechanda antora sechera omwali gago soko kuruo oyire no kwale mirimo bado tabere jere liasirero bado na soko ocha wetogeri Kristo nga maene Kristo nkora lyonkonye kurwaria na ende na wanta ketiko implement imorenga maena ayonsi akorekire iga akore sikira singe njenjiri kokendera anakumunchumulile na enubu atikirora ndiyo sagana itugali 07415838072644 7367 na wakwana intugaiga otebinga ine andake aye nkikili wa igeira se leseni yabire leseni nyanzu sana leseni ngiya kigima na raba subaya saya banyeretire kole ngina enubu atikiru gweto sangamo nitu no mambia urasesa mya Getembe FM kwa nango na intu Getembe FM hello Getembe TV. Happy New Year to you, Madam Biole. Karibu sana Masi. Mondo mino ya tayari. Masi happy new year. Mondo gotikera. Yes. uri kunokorete kibunuli egento kende yakabere nasomira yutatiga nanyora ngama sabatabe rutini ngabana jinta chiabeire nga beka marumito tuta infatti na takanyora nga ichisa commitment lomane na kaseni yata tokonya chofure yabana akire onga tiganda akira gusonde nandigi anyolire timbu ati musani Nyasaye wieka togenda mu bana bami yaye musani baro no tole nande bono tojitoligi masi no by day tojitoligi masi tojitoligi masi ezire itwarade nera ana kumo nchimulili yaye kwa nango nitu nkikili kusagana itu sena by simi 0741583878 0726447367 kwa nango nitu Getembe lo
Alo Getembe. Getembe. Oyonati Vincent Mbui mbora kon motonto zariko. Na Kiomo Nchali. Hello. Karibu sana Vincent. Ni nati Vincent Mbui kon motonto. Ni mbaro je ngwane ya bana ba minto ga bwa ki mwanta ndoto nyobu ya nimbata kere. Twako yo TZ. Ambi amono timba wetu yara kile nimbata onjete ngwane wako to frika apu nimbari kere. Asante sana biamono sana. Oyuga koronga Vincent Mbui. Vincent Mbui ngoro ali moto. Iganje ngoro kango Tanzania, akora bori nga Kenya abunga kendre. Lakini kali suneke stage ye piki. Abangi bali mugo sagara itubuli sibyo mwaliga yemo asekerengeri kidura kandi go sanga mu changogo ase lesson yabeire yo munguse omonene kegema Getebalo. Alo Getembe. Getembe. Karibu. Mpuru yigano yo banjite koruti bositi kurakini mbwaterete ebyo sikibya nyakuso. Karibu sana kurukunga nere John. John. Yes. Bono tigangira nili kwanza barandi abunambu yamono. Yes. Asingi yo korete erete ni erengia. Nimbwata mangana tata yenge tungu chikomentera. Yes. Igentege tangi osale kokora. Kurwen chiri ya eri tanga ni Paulo ni gali ngumuntu olenkorosi chiema na gokonya na buigo olenkorosi olenko ba angena masaba sikira kinga ki asabantu bali alenkorande. Na bui tukia kabere ni gali nkoko ba angena sobo kongu bwabo kere bali nkoboro kere ba chandikete bali nomogoko ni gali nkoba ikange. Kiro kiye kogera kuinyura abantu baye bebeso akuba yani baba garatia kubatena nabo nakorete igasi muri kurakini muki tikubwati ine ni ngobarogire niyo kiye gapuraga neti abantu abaga bakore engenje ntanga ni PM yamba nyorete lingane liga bakalibwati kurakini mbabwate bwanja ni ime yabo mbalingo konya na baravuka abanyene ebintu ebinge byagerire mwanya bantu bense yo mura abarandi ba mintu nonye mukurandi nonye tokurandirwa omone natayire ne bwango nigentu gekuru kubwanja nimba ububure tasitore nabo igogo okurigererani intutweka abanyene na kubeka n'ibirengo esekira tiricita za maisaito Imagine kwanya wari umuralia omuntu niga gupimeta corona omuntu yiga kusi nyima ete no muntu yiga mbai kwenya inchiri kyo muntu yiga arabeke ucha sabantu bandi kwanya ore kemerinkero monene akobekirete asuru orandiri abantu egere batureke kurakini gwetera asubutaka buri igoro imeyago kwanyora abantu abingo baguchaete enchiri elitego ikirana sabantu bono mweli piriso nare ngubuli abarandi abuna ninkikira agereto yani nge kitora akore agere tuikirane asukwege no pomo to balance ni agere enchiri igana yira bengororo Biamono sana. Biamono seni. Asante. Kulenginga elisole lya mweri gule. Ngitokore ligere. Nchiri ewi kirane abantu bonse kolengi el Joseph Kerugu kwandike ntekyo alafu kangana kama igonda teko kirane lya wange kera na wondo chenga chitarige chidaga chiari cha totigire egende getangani na kie keiga tutakirgo twa twage kwa na kurwa se Psalms 119 eke fungo kia 105 ensoko yenge njenene yogo twara okomanya epipiria enyene lingana liao netaya ase amagora ne na omugaso ase njira engweta twara Kristo mo asole anyale ko baga gukora asubyo subyo ko nyara ko bagokora uko mutwara Kristo dio na boko digererio yo mino ko moram bro ngakorete ki yare o twara ubwanja ni ase njire kabire yo
itakuwa sawa kiagera gwetera sigo tumutanga ni Kristo then the rest will be okay na kumutanga ni Kristo to background ya siringa ni ligwate correct aba iberania 12 kebungo ya kabiri iye gotebanga na kumurire Yesu omwachaki no mwikirania bokugena waitu igonga okwegena waitu tigo goikirana anya Yesu takonie igonga ringane eri kuiweka ringane eri korarigwa buya abanta bonsi bari nyore gwikari tangani ayerira guturia ayori bogoretie ekiagera onzarigo minto omuntu takobeka amabere gakombe maite kurukare no maite nto yanjeti mabere lakini umuntu arete gakombe imena mabere aro isika gakombe gia kire sikaya ngombe tokoli oroje no nyo mabere ayi na aba mayangaki so ige miethinga ayo kubogoringana karachene kamune gakombe gikora bakamayo barata mabere so ekero kubogoringana eri oli bogori ayo manyene kuisaine kuri bogoria so that ya bane kaba kurigereria no nyene bikorbi ko bibathenga amaene onsarigere njiri watena yakene all right aringana rio moizo aba beso isane mibungo 10 mwali bwa manganonsi paura watenga tutene bokongu asomo monene gwetera chinguru chio monene amen tutene bokongu be strong Wasono majumuli ni mbona sana senjedo chegali abange mungatiko sangana intu waka iseme chikonja koja chinyige kole ndego richingaki jinsa isato jure kwamboka no wale nsemeli enda samangana mo ya